Hainu kai balai no kha kham kan no rong man kana omsung rabat koto hi omsung rabat koto no tam phai kalang kha khorni jorawa lên này thì cả em muốn nó sẽ thì nó thì cứ làm rằng nó bằng tiếp bồi cái mà liền làm rằng nó bằng muốn nó thì mới giá sao vậy này cái này thì cả bố pro toàn nó bố pro lòng nó bố pro ăn mà sao nó cái này ăn mà sao vậy làm rằng nó mà sao lại nó ham bài chỉ ni journal chairman bisu sar nó tây tithi sar nó bo bele ham bài tây chỉ ni có dara sobol sing sar nó bo bele nó ham bài Nai tung nai khapan dang te bu song ro na han hai lam sogo chini notice te bini mangpliwa ang tongo poitus haino hai lai thang nai sal lo talsa talne rong khana belaino wana ma singsa patimung 26 Ashrambari constituency ni bising khobjak is sampa sora bisi chanong wat ni hati mara kamiwa Buphang Chakwrajwk ni Buphang Birmoti Birmoti Rabar bagan ja 300 ta Buphang tam phaijangmani norok jotono nukhna Rabar bagan tam phaijangmani haikaba kasire boi je butharjagoi mani belaino kharima singsa mangpli a jorawongi thangka khapang kisigei belaino kapkha Buphang Birmoti Birma asuk muya gandrei bol lephang phaloi Asa kosto khlai regani samung je tangmani rang khoksa khoksu manmano rogo khati hoi kamla khorcho hoi asuk samung khlai toboi phaimani tei bising ni rok ngano ranani jorangi tongkha rabar belaino kotor Buphangi tongkha phiaba a jorawono kasire bui tam phai butharjakha thei thangbai ka rabar 300 Buphang hai rabar 300 Buphang belaino wana ma sinja khamda hote busong haini bai belaino khapan keze kapkha paithago bini nukhungo Tipra motha Ashrambari ni Tipra motha rok thangai Tipra motha ni Khoi district working president Bromnang Trithi Deborma block ni vice president Bromnang Subol Singh Deborma tei borok thangai journal chairman songa ko borok ni chobai borok thangai naimani bai paithago borok no lai thangnai salo rejaka rabar Buphang rabar sara borok no bagjakha borok ni naikol mungbai borok ni toijub mungbai asuk dukho dosani jorabo borok thangai naikha borok thangai naimani yaglo borok subakha Rikha rabar sara roi tabuk kayei belaino khusi tabuk bini mukhango monimung hekeba bini mukhango belaino tongthomung ja khamdote buksong phiaba bisabai jana tongmani tei bisikta mana singsinai bisikta bai jana tongmani tei bisikbri mana singsinai obo hayengi thangka haipano rabar brono Rikha Birmoti Birmano obo haikeno tini thangai sogoika ground deputo chini notice tv ni bukhaktei norok nugui mankhana mangpli ni bisingtei hambai Rikha belaino journal chairman Bromnang Bisu Birmano Khoi district working president Bromnang Trithi Birmano belain hambai Rikha block vice president Subol Singh Birmano belain hambai Rikha Buphang Chakwrajwk Birmoti Birma asuk mokolni muktui sokori kabui tongmani phiaba bini mokolni muktui o mokolni muktui magna thanglia Tipra sabai Tipra sa sakbai sak nok sanok ari rongno tinibo mohai khlai tam phai lemani patimung haikaba kok silsamung belaina wana masingsa khabani dahote bukhuk song obo belaina wan sujangnai kok chini bosongo belaina wan sujangnai kok dukhona jangnai kok asuk sakra muya le phanggandrei phalai chamani bini rabana bahai klaiei bo bukhabai bo wan sumungbai bo bokrok bai wan sugei tam phai rakha tam phai mankha bini imang tong mahino bini bo imang tongo theinani jorao phano bisina kalai tongnani jorao phano rabar butei bai busaboti rong phano rawei ya kamai bai de masalang no hnei kosto khlai kaimani ba phiaba kepal ni dosha boi ni mokol ni kena ari ingei thango khamda de busong kaisa ta kaisa hamani chamani nugi manja belaino saganga emotional kok a jora belaino kapkha nor nugi mankhana bahai ke kapkha lai thangnai jebini mangpli rok nor nugi mankhana chini mangpli ni bisingtui busuk jortei bo emotional tong busuk jortei cost bo tong busuk jortei bo satung kaprap no satung hiawoi chana no saya hinjo saya karei busuk jortei bo tangkhana busuk jortei samung tangai tinebo khlaigena phiaba ma hno rawa
tamni bagai hingke wan sugnai rok o mokol kena ari nugui manja o borok sitra rokni mokol nungma baino tini mohayungi thanga Chakwrajwk Birmoti Debroma Belaino khari mesin sakhamna de buksong abni tini belaina hambai Rikha zonal chairman borong Bishu Debroma haini hai mungma khupinai khoi district working president borong Tithi Debroma block ni vice president borong Sobal Singh Debroma tei tongo aron chairman member borok botongo thangi nai thaniwa phiaba jotoni bumunga sumanlia khoimanlia nakardi phiaba borok thamni borong ni chaiti mungbaino la bisi tal lai thangnai bisi salenge ko 2 man hai 2-3 man hai kana asung bisingo phiaba bongno dakti khlaino Rabar de Rikha o masono bisileria o jora uno Rikha aske obo hono Tipra sani leader mongka leader soy leader kaham kamta de buksong baksa hni manano Tipra Mothani bukhago Tipra Mothorok bai paijaka haing jaka ni baksa hni mano je samung kaham tangnai jes party fan khaitoni jongkono party baya jes pan khaitoni CPM fanungthun BJP fanungthun IPF fanungthun Tipra Motha fanungthun any political party je kaham leaders je kaham samung tangnai bo sajaknai no je kaham samung tangnai bo sajaknai haime khainai bo sajago kaham khainai bo sajago haime khainai bo sajago phiaba kaham khainai ka bon bai kaham kongno sajangnai haime khainai ka bone haimyano sajangnai haimyano phunuk jagnai obo bai kono sajag yangnani dukho amai kono kogya khamta debusong je soi kubi samung tangmani soi kubi kothomano jeng cheri norno phunuk mani se phaji tam saka Chakwrajwk Birmoti Debroma naini di chini notice ni mangpliwa nana nini poila Rabar je tam phajang mani phamusrok tanjaka puro apro 300 buphang kai already 300 buphang tam phajaka apro Rabar 300 buphang tam phajaka busrok toto baya Rabar totor khai ko baksaba chekrani dafung ni ojon baksaba teha kotor no ungkha abo tam phajaka abo tabu bo be dong kasapa noriya tak thika no abo jotono thithamai kana bere dam phan phaliya phaya already phaya abo tei bisi busur hangkai Rabar rok raiman khamo Rabar jodi tam phajagi hangkai tam phaje hangkai to mane 7 বছর kai to ha ka hamu hangkai to 6 বছর kai raimano bobo ani 3 বছর ungjak tei 3 বছর hangkai motamoti je kotono khai phangsa phungsu raiman rai chaiman khamu na Rabar kai phuro boba hiklai kai mani o ma abo Rabar kai phuro hangka ang one kosto mangjak ang tini ngo muya phaloi bo ang tini 100 200 man bo ang kisa sawoi kisa khatiwi tuo tei ang iko buini huko kamla khayo muya loti samsata muitu bebak ang phalo hangka apru kita khati jao hangkai te ani nogo iko wang mama sari jamani aboni 7ta busa ang bebak phalbaika wang mu bebak phalbaika khai ang ani busa butuino bang khoksa pancharia karei ang rang jomogoi khatewoi ang iko bahai khlai tini kita khana kita khang paioi ani bagano ang khaija jao hangkai te rega peme rong mang khai bang nogo khoksa pancharia karei ang rang khatewoi ang bagan ro buino hajira nawoi ang hogo ang obhai khlai usu kosto ni bising tui ang bagan salsa de ang maibuti kone manung jano nei ang asawoi ang tong masi obose ani bagano bahai khlai riwo ekdom ang ani bukha kita kono hamliya hangkai tini nang zonal chairman Bishu sar Tithi sar Sobal Singh sar tono ka tane ase hambai Rikha sagrari hangkai ang borong no hambai mari nai no ano iko ani usu osol kalaijak ani asuk sana ni asano se nirasa khaijang no borong mane khana sana ni tini sana salia uloti kisa ulofan masa nai masa situn ni boro ano dimani bagai ang obong bagai borong no ang belai khina ang hambai ni tamuri khana number ano Rabar sara Rikha borong 225 buphang o bosor o kono Rikha bufruman kha Rabar bufruman
Iko je Tanjakmani bosoron Rikha. Tanjakmani busuk balokha. Busuk mas dong kana. 2 mas 2-3 mas ro. 2-3 mas hai dong kata. Abo hai rok kana. Gaboni tai koi mas ngene robot makan robot cara. Iko manka 2-3 mas ni bisingono manka. Bisingono man thang kata na. Enggak tabu nang kakai be kata bana. Ang kai be kha already ang kai be kha. Iko tabu jal simi dumna tongko ang jal already jal paijak khili paijak iko ang khnaono jal bunai. Kamla rok na hari khari matani kata na. Iko mo project hoite khayo. Project ang dol baino khayo. Project hoite khlai ditani utana. Enggak tabu enggak belanya khushi. Khushi no. Khushi to Rikha ba. Man khaba. Tini masa ya. Kenapan masa situ, sonipan masa situ hinai kasewo buka asamung to haijang no. Enggak tabuk bus kanggo. Ni to sekang rago abo hai tampai sija ka Rabar dokhe diba. Tabuk tewo sharok tanjang na hai rok kuno kiri nani rok to kiri jagra. Ma obo hongkai ang kiri wo belai nyani bukhawo kiri ma ang obo hongkai belai nya kiri jawo ang le ani le kebo korei. Ang sajung. Ni no kongo sab tong na. Ani nukungo ani busula tongo an busai tongo te ang tongo. Nin busai ke tam rokhai. An busai kusta khaya. Ahai no buni kam rong ma khai ba khai cha ma le khai ba khai li ai ko ahai tong ta ang ni ji muya phaloi. Bura bongkha. Tha bolong phaloi mu to loti phaloi ang ni ji soli ri tani wo. Ta bai klai ning no salok ma tani ta na. Ang no salogo. Ang tini wo chongmone muya tolango muya phaloi ang mairong tu hati tu ang iko. Enggak tabuk mau Rabar dong mana itu motamoti khushi nong kata na. Khushi no. Enggak borong ni bagai. Tamo kau kesana musung lukung kau lukurong no eba borong no ne baba hai ni asik sugian ni joran no subaman bagai bon bagai baba hai iso ni thane hamai roksana musung. Borong abe mol bunum no borong obo hai no borong lukurong bai kaham no hinjagai thangton borong ano obo hai ke rimani bagai every thiasan bagai no ang boni bumung no ang siti no narang nai boro ano suk yani bisingo boro ano Rikha kaham no kha boro no ang ekdom mol burum boro no ang hamari manthun nei ang mahino Nin bumung khana na an bumung khai Birmoti de boro ma na tam para Hatimara Hatimara